Зэпымыууэ хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Студием щылажьэр Мэкъуауэ Кристинэщ. Мэзкуу щекӏуэкӏащ Урысей Федерацэм и сборнэхэм бгылыжэмкӏэ, сноубордымкӏэ, фристайлымкӏэ зыщагъэсэну базэхэр ӏуащхьэмахуэ лъапэ къыщызэӏухыным щытепсэлъыхьа зэӏущӏэ. Абы хэтащ Къэбэрдей-Балъкъэрым курортхэмрэ туризмэмкӏэ, спортымкӏэ и министрхэу Шагин Сергейрэ Хъущт Аслъэнбэчрэ. ӏуащхьэмахуэ и ищхъэрэ лъэныкъуэр хагъэхьащ щӏыналъэм турист комплексым зыщегъэужьыным теухуа программэм. Абы сноуборд, фристайл лӏэужьыгъуэхэмкӏи зыщыбгъэсэфынущ. Къелъапӏэхэри къежэхыпӏэхэри бгым куэду щыбгъуэтынущ. Ахэр зэгъэзэхуэн хуей къудейуэ аращ, къыхагъэщ экспертхэм. Псом хуэмыдэу спортсменхэр щотхъу уэсым. Дыгъэшхуэ къепсами, ар быдэу къонэж, занщӏэу ткӏужыркъым, лыжэхэри тэмэму щӏэжынущ, жаӏэ. Тэрч район сымаджэщым медицинэ аппаратыщӏэхэр къищэхуащ. Ар щӏагъэуващ сабийхэр дунейм къыщытрагъэхьэ отделением. Зэрагъэбауэ аппаратыр операцэ щащӏкӏэ къагъэсэбэпынущ. Ар хэкум щащӏащ, хамэ къэралхэм ейхэми зыкӏи къакӏэрыхуркъым. Куэд щӏауэ хуэныкъуэт фототерапие зэращӏ ӏэмэпсымэми. Ар сабий цӏынэм трагъапсэ, гъуэжь уз пкърыту къалъытамэ. Оборудованием сом мелуаным щӏигъу текӏуэдащ. Родовой сертификатхэм я фӏыгъэкӏэ отделением апхуэдэу къищэхуащ хущхъуэхэмрэ нэгъуэщӏ зыхуеинухэмрэ. Нэгъабэ Тэрч куейм дунейм къыщытехьащ сабийуэ щитху, мы гъэм зэрыщӏидзэрэ 20. Узыншагъэм зэран хуэхъу химие пкъыгъуэхэр хьэуам хиутӏыпщхьэн щимыгъэтмэ, гидрометзаводыр зэхуащӏыжынущ е Налшык дагъэӏэпхъукӏынущ. А ӏуэхум судым щыхэплъэнущ мазаем и 13-м. Предприятием къыдих мэ ӏейм бэуапӏэ къыдитыркъым, зэман кӏыхь хъуауэ мэтхьэусыхэ абы къедза жылагъуэхэр. Бэтыр зэщхьэгъусэхэр Горнэ хьэблэм щопсэу, тӏури ныкъуэдыкъуэщ. Михаил Афганистаным щыӏэу уӏэгъэ хьэлъэ хъуащ, коляскэм ису фӏэкӏа къыхуэкӏухьыркъым. Лъэрытеткъым абы и щхьэгъусэри. Иджы фэтэрым зэрыщӏэсым хуэдэу мыбэуэфу щӏадзащ. Ар тралъхьэ заводыр зэрапэгъунэгъум. Балконым уихьэнкӏэ зы ӏэмал иӏэкъым, мэ ӏей заводымкӏэ кърехри, жаӏэ. Горнэ хьэблэмрэ Кенжэрэ щыпсэу унагъуэхэм тхьэусыхафэу ятхам бжыгъэ иӏэкъым. Гидрометым и унафэщӏхэм къызэрыхагъэщымкӏэ, химие пкъыгъуэхэр зыубыд фильтрхэр щӏэх-щӏэхыурэ зэрахъуэкӏ. Мыгувэу вентиляцэ системэу тху Китайм кърашащ. Ахэр гъэувын щӏадзащ. Ауэ профсоюзхэм зэрагъэкъабзэ ӏэмэпсымэхэри зыкӏи сэбэп мыхъуну, заводыр курорт къалэм дахын хуейуэ къалъытэ. Предприятием хьэуар зэриуцӏэпӏыр ещӏэ Росприроднадзорми. Сернэ кислотам и пӏэкӏэ солянэ кислота къызэригъэсэбэпым къыхэкӏыу абы паубыдат хьэуам химие зыри хиутӏыпщхьэну хуимыту. Ауэ арбитражнэ судым я унафэр икъутэжащ. Лъэныкъуэхэр зодауэ, зи чэзу судыр мазаем и 13-м екӏуэкӏынущ. Абы щыхэплъэнущ гидрометыр зэхуэщӏыным и ӏуэхум. Урысейм и радиор Къэбэрдей-Балъкъэрым и хъыбарыщӏэхэмрэ нэтынхэмрэ иджы дяпэкӏэ флъагъунущ зэрызэхэфхым и мызакъуэу. Ди телерадиокомпание студием камерэ щигъэуващ. Ар зэрылажьэр къапщытэмэ, студием ноутбук щагъэувынущ эфирыр щекӏуэкӏхэм деж цӏыхухэм телефонкӏэ е интернеткӏэ упщӏэхэр къатын папщӏэ. Гъатхэм къыщыщӏэдзауэ Урысейм и радиор Къэбэрдей-Балъкъэрым и нэтынхэр 101.4 волнам къыщиубыдынущ. Прохладнэ щыщ Кучинэ Марие аргуэру дигъэгуфӏащ. «Русская зима» жыхуиӏэ атлетикэ псынщӏэмкӏэ международнэ зэхьэзэхуэм абы дыжьын медаль къыщихьащ. Зэрыхуагъэфэщауэ, Марие нэхъыбэу хьэрхуэрэгъу къыхуэхъуащ Польшэм щыщ легкоатлеткэ Литвинкэ Камилэ. Нэгъабэ дунейпсо чемпионатым а тӏум дыщэ медалыр зэдагуэшауэ щытащ зыхуэдэ бжыгъэ къагъэлъагъуэри. Ауэ мы гъэм Камилэ нэхъ лъэщу къыщӏэкӏащ. Ар метритӏрэ зы сантиметрым елъащ. Кучинэ Марие апхуэдиз лъагапӏэ къыхузэнэкӏакъым икӏи етӏуанэ увыпӏэм къыщынэжащ. Ауэ спортсменкэм зэрыжиӏэмкӏэ, къигъэлъэгъуамкӏэ арэзы хъуащ. Иджы абы зыхуегъэхьэзыр Словакием пщэдей щыщӏидзэну международнэ турнирым. Хъыбарыщӏэхэр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм щытыкӏэнум щыгъуазэ фыхуэтщӏынущ. Узыншэу фыщыт. Синоптикхэм къызэратымкӏэ, Дзэлыкъуэ куейм хуабэу блы щыӏэнущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэр тхум щынэсынущ, Тырныауз хуабэр хым щынэблэгъэнущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэр пщӏы щыхъунущ. Прохладнэ, Май куейхэми градус 70 щыӏэнущ, Тэрч, Лэскэн куейхэм хуабэр пщӏым щынэблэгъэнущ. Къэщхъэтау хуабэу тху щыӏэнущ, республикэм и къалащхьэм хуабэр пщӏым щынэсыну хуагъэфащэ.